Nain, dydw i hoff beth chi am yn 77? Wel, peidio gorfod gweithio a gallu mwynhau bywyd, gallu mynd allan i gael bwyd efo'r ffrindiau, mynd ar wyliau pa liciau. Ac edrych yn ôl ar y bywyd, cofio profiadau, edrych ar luniau yn aml iawn a rhannu'r luniau yn ni a'r profiadau efo chi, wirion a'n wyresau, cael mwynhau eich cwmni chi ac edrych ymlaen ar lawer mwy o flynyddoedd o wneud hynna i gyd. Drosodd a drosodd. A beth sy'n ti ddweud ydy'r peth gorau gen ti am fod yn 40 oed? Y peth gorau am fod yn 40 sy'n i'n ddweud ydy bod gen i fi ddim ormod o gyfrifoldeba. So dwi dal yn rhydd i gael hwyl efo ffrindiau fi, ond eto dwi dal yn cael edrych ymlaen i fynd i'r coleg a gweld bywyd yn agor i fyny o'r mlaen i. Yeah.